Mi fambul dɛm, dis na Mohammed Sesay. Yu no, tide a dɔn si pikchɔ dɛm of some of the fallen military personnel, di wan dɛm we bin involve in di gun battle wit pipul we bin plan fɔ overthrow di gɔvmɛnt Sɔnde mɔnin. Ɛn wi dɔn si wan of di pipul we dɛn de luk fɔ, Koita. Wi si am na polis steshɔn, i sidɔm. Di ɔda de, wi bin si we dɛn go ol Sheriff Alpha na Leicester. Bɔt there's wan tin we pipul dɛn nɔ kam to terms with, we dɛn nɔ grapple with it. Let's presume one second that the coup was successful. A wan mek Sierra Leoneans dɛn tink dip. Lɛ wi se da nɛks de, da Sɔnde mɔnin we dɛn launch da raid, we dɛn go na da armory de. Frɔm da tɛm de, dɛn bin gɛt fɔ, the coup was successful. One reminder to everybody before I continue. Ɔl di wan dɛm we dɛn dɔn ol, they are card-carrying members of the All People's Congress. A want mek una bear that in mind. Ɛvriwan we dɛn dɔn ol so far na a card-carrying member of the All People's Congress. In other words, dɛn ɔl na APC. Na a mek pipul dɛn bear that in mind. Bɔt a wan state clearly again se in Sierra Leone, according to the constitution, wi gɛt the rule of law. Wetin dat min? Ɛnibɔdi we dɛn suspect you of committing a crime, you are innocent until proven guilty. A wan mek ɛvribɔdi bear that in mind. Ɛnibɔdi we dɛn go ol yu, we dɛn suspect you of a crime, yu gɛt di presumption of innocent until dɛn go pruv am in a court of law, innocent until dɛn go prove you guilty by a jury of your peers. Dat di jury dɛn gɛt fɔ sidɔm, dɛn gɛt fɔ kɔl dɛn witnɛs, lisin to di kes, ɛn dɛn kam determine se, wi tink se da man in an de insay ɔ da man in an nɔ de insay. So ɔl dɛn wan dɛn we wi de si dɛn de capture, lɛ wi presume one second they are innocent. Dɛn an nɔ de insay. Wi de presume dɛn innocent. And this brings me to the former president, Ernest Bai Koroma. Wi bin dɔn de yɛri in nem. Sɔm pipul dɛn de se, way Maada Bio nɔ go capture am yet? Way Maada Bio nɔ ol am yet? Sɔm pipul dɛn de blem Maada Bio. Dɛn se he's a very weak leader. Wi yɛri se, in fact, the night before dɛn launch the coup, na in os we sɔm of di pipul dɛn bin de. Na so wi de yɛri. A nɔ no aw tru, na so wi de yɛri. So, lɛ wi se for a second, Ernest Bai Koroma nɔ bin gɛt ɛni aydia dat dɛn bin de na in os. Ernest Bai Koroma de Makeni, de na in os, na in mansion we i bil na Makeni. I nɔ bin no se pipul dɛn de na in os. A want lɛ wi tink bɔt dat dip, yu no. Ɛn a want mek pipul dɛn bear dat igen, mek dɛn wan bear wan tin in maynd igen, se Ernest Bai Koroma inosɛnt. In an nɔ de insay. But the fact remain is that there are circumstantial evidence we de pɔynt towards Ernest Bai Koroma. Yu no, wi nɔ sɔpoz fɔ si gɔn na, i nɔ bi se pas wi go si gɔn na Ernest Bai Koroma in an bifo Julius Maada Bio go go bring Ernest Bai Koroma in. Di lɔ no se pas Ernest Bai Koroma go de arawnd di armory bifo Maada Bio go go bring am kam in. But if there are circumstantial evidence we de pɔynt towards Ernest Bai Koroma, A tink se if Maada Bio nɔ bring Ernest Bai Koroma in for questioning, which means Maada Bio na disservice to the nation. A wan mek dis klia. Insay wi kɔnstityushɔn, dɛn stet se nɔbɔdi nɔ de above the law. Ɛn a nɔ no se, ɛn a fil se Ernest Bai Koroma sɛf aware of this fact that i de insay wi kɔnstityushɔn. He is not above the law. He served 10 years plus. I gi insɛf bonya. Nɔbɔdi nɔ mek ku agens am. Nɔbɔdi nɔ go rimuv am kɔmɔt. Ernest Bai Koroma tif a lot of mɔni we i de de. Bɔku funding we kam we dɛn nɔ akawnt fɔ. Ɛn Ernest Bai Koroma gɛt ɔlmos ɔl di gas steshɔn dɛn na Salon. Ernest Bai Koroma bin tim ɔp wit fɔrin ɛntiti lɛk Koidu Holdings, na bin prɛsidɛnt CEO according to Forbes magazine. Which means, in fact, dɛn de ɔndape dɛn taks. Dɛn nɔ bin de ivin gi gɔvmɛnt di akchual figa we dɛn bin de gɛt. Dɛn afta di 10 years plus we i gi insɛf, i go sidɔm. Dɛn i de ple a role fɔ destabilize this government, the current government. So if there is circumstantial evidence we de pɔynt towards Ernest Bai Koroma, mi nɔ se Ernest Bai Koroma gilti o, bɔt Ernest Bai Koroma, dɛn fɔ go arɛst am, dɛn fɔ sayn, dɛn fɔ go na kɔt, lɛ jɔj issue a warrant for im arrest. Ernest Bai Koroma, dɛn fɔ frog march am ɛn bring am in, lɛ i sidɔm. Lɛ i tɛl wi wetin i no bɔt di coup. Way mek di pipul we bin invɔlv pan da coup de, dɛn bin sidɔm insay in os, na frɔm in os dɛn lɔnch am? Ɛn wi ɔndastand se sɔm dɛn ivin visit am bifo dɛn kam lɔnch da coup. A wan tɛl Maada Bio wan tin we sɔntɛm i nɔ sidɔm yet ɛn rili analayz wetin fɔ dɔn apin to am. Bɔt bifo a go to Maada Bio, lɛ a analayz wetin fɔ dɔn apin to Sierra Leoneans. If Sierra Leone would have woken up that morning, Sunday morning, and found out that there was a coup and there was a change of government, one thing will have happened. First of all, businesses will have come to a standstill, ɛn wi nɔ no aw lɔng. Di lion fɔ dɔn devalue further. Lɛk di lion usay i de naw, sɔntɛm di lion fɔ dɔn plunge further to almost like 3 million leones to $100. Basic commodities fɔ dɔn disapia. Foreign embassy, United States government bin fɔ dɔn issue a travel advisory to im citizens dɛn. Dɛn fɔ dɔn sɛn plen fɔ pul dɛn awt. United Kingdom fɔ dɔn du di sem tin. Most other countries fɔ dɔn pul awt of Sierra Leone. A wan mek una bear that in mind. Di we aw dɛn bɔy ya dɛn akshɔn fɔ dɔn afɛkt di kɔntri. Makɛt dɛn, lɛk rayt naw, makɛt dɛn stil klos. Skul dɛn klos. Nɔbɔdi nɔ de go skul. Kɔlɛj dɛn fɔ dɔn klos. Di makɛt dɛn ɔl fɔ dɔn ɛmti. Ɛn Maada Bio, if dɛn fɔ dɔn le an pan yu, yu ɛn yu wɛf, lɛ a mek dis klia to yu. Dɛn plan was, we dɛn ol yu, dɛn fɔ dɔn tɔcha yu, ɛn dɛn de mek shɔ se dɛn tek di vidio layv, Ernest Bai Koroma de wach am usay i sidɔm. Ɛn dɛn kɔfin dɛn ya we wi si tide ɔf di pipul we dɛn de go bɛr, we would have never had that opportunity. Dɛn fɔ dɔn bɛr dɛn ɔl wit sɔm ɔf yu kabinɛt minista dɛn in a mass grave. Dɛn nɔ bin fɔ dɔn gi ɛnibɔdi to ɛni famili mɛmba. Dɛn nɔ fɔ dɔn du dat. Di Southeasterners, lɛ a tɛl una wetin dis ku fɔ dɔn du to una. Ɔldo una sidɔm ɔnda kwayɛt, natin nɔ apin, ɛn wi tɛl Gɔd tɛnki. Ɛn a nɔ de instiget una fɔ du ɛnitin. A min, una nɔ bin rez agens ɛni Ernest Bai Koroma in gɔvmɛnt. Una nɔ bin atɛmpt fɔ ovatro am. Una na vɛri pisful pipul. Una nɔ bin du ɛnitin lɛk dat. Bɔt lɛ a tɛl una di implikeshɔn ɔf dis ku, aw i fɔ dɔn afɛkt una. Ɛvri vehicle we de kɔmɔt Freetown na Mashaka, dɛn fɔ dɔn gɛt thugs dɛn we de put pipul dɛn we kɔmɔt South East dɔŋ, dɛn de pɔnish dɛn, dɛn de bit dɛn. Lɛ a tɛl una da wan de naw. Bikɔs jɔs afta di ilɛkshɔn, dɛn tray am. A no se naw, if a military coup, lɛk dɛn we na dɛn ɔl na card-carrying members of the All People's Congress. Di nɛks tin dɛn fɔ dɔn du, di SLPP ɔfis, dɛn fɔ dɔn put ɔn faya. Di APC ɔfis na jubilation ɛn champagne, na in dɛn fɔ dɔn de opin de. Makeni fɔ dɔn gɛt carnival. Pipul dɛn, members of the All People's Congress fɔ dɔn jomp na strit. Ɛnitin we na grin, dɛn fɔ dɔn damej am ɔ kil am. Bikɔs the reason for the coup has nothing to do with the economic situation na Salon. A bin stet am yɛstade. A bin mek wan audio yɛstade we a stet di sem tin de. Ɛn as Bai Koroma tek ova ɔfis, na bin 60,000 leones fɔ wan bag. Bay di tɛm i lɛf, na 200,000 leones fɔ bag. Nɔbɔdi nɔ rez a finga. Ernest Bai Koroma tek ova ɔfis, na bin 250,000 leones fɔ 100 dɔla. Bay di tɛm i de lɛf ɔfis, i dɔn go to 800,000 leones fɔ 100 dɔla. Ernest Bai Koroma tek ova ɔfis, the average Sierra Leonean bin de liv on 1 dollar a day. Bay di tɛm i lɛf ɔfis, the average Sierra Leonean was still living on less than 1 dollar a day. Ernest Bai Koroma kam into ɔfis, na bin 60% youth unemployment rate. Bay di tɛm Ernest Bai Koroma de lɛf ɔfis, we still have 60% youth unemployment rate. So, mek dɛn nɔ gi ɛni imprɛshɔn se Ernest Koroma bin de, di pikchɔ bin rosy, ɛvritin bin oke wit Sierra Leone and the standard of living. No, it was not okay. Bɔt dɛn go wan gi una da imprɛshɔn de. Ɛn Julius Maada Bio, ɛn lɛ a tɛl Sierra Leoneans, ivin di bag of rice na bin 1 leone fɔ bag, dɛn pipul ya dɛn fɔ stil tray fɔ rimuv yu. So it has nothing to do with the bag of rice, the price of the bag of rice. It has absolutely nothing to do with that. The only reason we mek dɛn pipul dɛn disayd ɛn we mek dɛn et yu, dɛn disayd fɔ rimuv yu, is simply because you are not from the north, you are not APC, you are not a Limba Timneh, yu apin fɔ kam frɔm di southeast, you belong to another political party. That is all. Dɛn nɔ gɛt no ɔda tin we mek dɛn et yu. Bikɔs wi gɛt certain segment of wi sosayti we have this strong belief that you have to be from the northern province, from APC, Limba Timneh, for you to be president of the Republic of Sierra Leone. I de insay dip in dɛn gut ɛn dɛn de pas wit am. Yɛs. Dɛn rili biliv in that. It's no joke. If even the bag of rice was 1 leone fɔ bag, dɛn fɔ stil dɔn rimuv yu. Ɛn di prɔblɛm we dɛn gɛt wit yu, if yu luk insay de, dɛn se we yu tek ova ɔfis, a de ripit misɛf bikɔs na dis wi de yɛri frɔm dɛn. Bikɔs na pipul dɛn we dɛn de manufacture propaganda, dɛn de manufacture lies. I de insay dɛn, i inbred. Yu grap wan mɔnin, nɔbɔdi nɔ du ɛnitin, yu go na Pademba Road, yu go kil inosɛnt prizina dɛn. Prizina bin de sidɔm slip, yu opin faya pan dɛn. Dɛn gɛt dɛn pikchɔ dɛn de sho, dɛn se Maada Bio go kil de. Yu grap wan mɔnin, yu go na Tombo, dɛn bɔbɔ dɛn bin sidɔm de fish, yu jɔs go kil dɛn. Na dat dɛn de pas wit. Na di tin dat we dɛn gɛt agens yu. Ɛn usay yu go no se it has nothing to do with the bag of rice? Ivin di ilɛktrisiti we yu de tray fɔ bring kam na di eria, di transfɔma dɛn, dɛn go kɔt di kebul dɛn. Na fɔ jɔs mek shɔ se, bikɔs yu nɔto Northern Province yu kɔmɔt, bikɔs yu nɔto APC, bikɔs yu nɔto Limba Timneh prɛsidɛnt, dɛn nɔ wan mek yu gɛt krɛdit fɔ ɛnitin we de apin na da kɔntri de. So ivin di transfɔma kebul dɛn, dɛn go kɔt kɔt am. Ivin we na dɛnsɛf sɛf dɛn de pɔnish, dɛn nɔ kia. Dɛn go kɔt am, yɛs. So dat da man we kɔmɔt ɔnda, i kam, i nɔ go gen krɛdit fɔ ɛnitin te ɔntil 2028. Wi go mek shɔ se aw i mit di kɔntri bad, na so i go lɛf am bad, so dat wi kam tek ova bak. Na so yu go no se dɛn nɔ rili min wɛl fɔ da kɔntri de. Dɛn nɔ min wɛl atɔl. Ɛn if dɛn fɔ dɔn le an pan yu, we dɛn de tɔchɔ yu, Maada Bio, dɛn fɔ dɔn put Ernest Bai Koroma on FaceTime. Usay i de, i de wach am layv. Ɛn we i de wach am, i de opin champagne, i de smayl. Dɛn fɔ dɔn gɛt pati de. Makeni dɛn fɔ dɔn de jubilate de. Insay Fritɔŋ, dɛn sɔpɔta dɛn fɔ dɔn jubilate, lɛk dɛn dɔn flɔp insay APC ɔfis. SLPP ɔfis, dɛn fɔ dɔn sɛt am ɔn faya. Ɛnibɔdi we gɛt grin na os, dɛn de ɔnt yu dɔŋ. Ɛnibɔdi we remotely kɔnɛkt to SLPP, dɛn de ɔnt yu dɔŋ. Bikɔs dɛn pipul ya, dɛn gɛt traybal hatred, dɛn gɛt regional hatred. It's in them. It's inbred. They were raised to hate ɛnibɔdi we nɔto Nɔt, we kam frɔm pawa. Dɛn kin mared Mɛnde uman. Dɛn kin gɛt padi wit Mɛnde uman. Dɛn kin go sidɔm na chɔch wit Mɛnde dɛn. Dɛn kin de na mɔsk. Bɔt as lɔng as i dɔn kam to pawa, dɛn et di Mɛnde dɛn. Dɛn nɔ wan fɔ gɛt natin fɔ du wit dɛn. Dɛn se na yu go pul lɛda but na Guinea, yu briŋ am kam fɔ kam stage manage a coup. Na yu go pul Kweta na London, te i kam, i kam stage manage a coup. Na yu briŋ am kam fɔ kam stage manage da coup. Yete Yete, dɛn se na yu briŋ am kam fɔ kam stage manage di coup. In the process, dɛn pipul dɛn we dɛn de insay dɛn kɔfin tide, na yu arenj fɔ lɛ dɛn kil dɛn. Yɛs. Naw di pikchɔ dɛn we dɛn dɔn pul tide ɔf Kweta, dɛn dɔn bigin kwɛstyɔn naw. Dɛn de sho aro, dɛn se nɔto Kweta dat de. Di fɔs de we dis coup apin, dɛn dinay se Kweta de na in wokples na London. Yɛs. Mr. President, a de plid to yu. If dɛn pipul ya dɛn fɔ le an pan yu, dɛn nɔ de gi yu due process. Ɔntil yu bin dɔn abolish di death penalty, dɛn nɔ kia wɛda di death penalty de ɔ nɔt, bikɔs fɔs ɔf ɔl, dɛn fɔ dɔn sɔspɛnd di kɔnstityushɔn. Ɛn dɛn fɔ dɔn tɔchɔ yu, ɛn dɛn fɔ dɔn bɛri yu in a mass grave we nɔn ɔf yu famili mɛmba nɔ go fɔ ebul aydɛntifay usay yu de. Ɛnibɔdi we in nem stat pan B ɔ Bio we sawnd Bio sɛf will have been fair game to them. Pipul dɛn we de travul insay dɛn motoka dɛn fɔ go South East, dɛn fɔ dɔn gɛt rod blɔk na Maishaka, jɔs lɛk aw we dɛn du afta di ilɛkshɔn. Dɛn fɔ dɔn haras pipul dɛn we kɔmɔt na South East. Yes, for the sake of power. That's how they hate you. That's how they hate the region where you come from. That's how they hate anybody who is connected to you. That's how they hate your supporters. Bikɔs di coup, ɔl wetin dɛn bin want fɔ rimuv yu frɔm pawa so dat dɛn go kam bak, ɛn we dɛn kam bak, it's not that they are a better alternative to wetin de go ɔn. Bikɔs di very economy we dɛn de akyuz yu ɔf, dɛn damej am bifo dɛn kɔmɔt de. Bɔt naw, na yu gɛt ɔl di fɔlt because that's how they are. That's part of their DNA. That's how they were raised. Fɔ lay, fɔ deceit. Na so dɛn rez dɛn, na so dɛn de. Ivin we Ebola kam ravage yu economy, 2014, 2016, no economic activity nɔ tek ples. 2017, di economy bin bad. Dɛn stil de put am pan yu. Dɛn nɔ kia. Dɛn se na yu rispɔnsibul. Na in mek a se, if ivin di lion yu bin briŋ am kam to 1 lion to $1, yu briŋ di rɛs kam to 1 lion fɔ bag, they still will have done what they did. So mi fambul dɛm, Mr. President, dis na di advays to yu. Put a constitutional amendment, repeal the ban on the death penalty, and lɛ dɛn restore the death penalty. Ɛn ɛnibɔdi we involve in dis coup, it's a treasonable offence that is punishable by death, either by firing squad or by hanging. So na di wɔd dat.